เลยนะคะ Okay, so when we begin these journeys, when I start to record, they become telepathic. เมื่อเราเริ่มบันทึกนะคะ เราจะเริ่มเป็นการเชื่อมต่อสื่อสารกันทางจิตทันทีเลย It's not psychic. It's ไม่ just, ใช่เป็น yeah. โอเค It's a pure communication between the white core of your being as a spherical atma, what people call soul, don't know what it is. People on earth need to remember a great deal before they can behave normally. So this is underway from people from other worlds. เป็นการเชื่อมต่อตรงกันระหว่าง core energy ของเราแต่ละคนระหว่างแอดมากับแอดมานะคะแล้วก็กับสนามพลังงานของพระผู้สร้างแล้วก็ being อื่น No, it's not whiskey or beer. It's Lipton tea. ๆมันไม่มีอะไรมันไม่มีความเสี่ยงไม่มีอะไรต้องให้กลัวนะคะ Just tea. อ๋ออ๋อขออ๋อไม่เห็นเที่ยวดื่มทีดื่มชา เดี๋ยวพี่โรสเริ่มหลับตาได้เลยนะคะ And I stopped drinking alcohol when this body was 25. ก็จุดดื่มแอลกอฮอล์ตั้งแต่อายุ25 ปี Long time ago. ว่านานมาแล้วนะคะ I never drink It was necessary or I would never have recovered what I did. มันเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ถ้าเกิดว่ายังดื่มแอลกอฮอล์อยู่มันก็จะจำตัวตนไม่ได้ The more awake and aware you are as a being on a planet like Earth, the more alone you are. Not bad alone, but alone because other people aren't there to understand, contribute to, or share with what you're doing. It takes a number of courage, a lot of challenge, decades of work just to begin to do what we're doing now. การตื่นรู้และการมีประสบการณ์ในการตื่นรู้นะคะยิ่งตื่นรู้เหมือนจะรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่เพียงแต่ลำพังนะคะเพราะคนบนโลกยังไม่เข้าใจแต่ในความโดดเดี่ยวลำพังนะจริงๆแล้วก็ไม่ได้โดดเดี่ยวลำพังเพราะว่ามีบีอิงอื่นเขาอยู่ด้วยนะคะซึ่งสกอตเองใช้เวลาหลายปีนะคะกว่าที่จะพร้อมมาทำตรงนี้ออกให้คนได้รู้จัก If I don't say it, many people on Earth already misunderstand much. ถ้าสกอตไม่พูดอะไรเลยคนบนโลกก็จะเข้าผิดกันไปเยอะมาก Secondary implants are not in the body or the brain. They're not a little electronic chip under the skin either. secondary implant ไม่ได้อยู่ที่ในสมองหรือใต้ผิวหนังหรือในร่างกายของเรานะคะ That was developed by classified people, reverse engineering extraterrestrial technology they acquired to try to experiment on some people without their awareness, unfortunately, to try to undo what was done to them. ซึ่งตัว implant ที่ถูกฝังอยู่ในคนบนโลกเนี่ยเป็นการทำโดย classify นะคะซึ่งพวกเขาพยายามแก้ปัญหาจากการที่ถูกเหมือนกับถูกเอเลี่ยนจับตัวไปนะคะ It didn't work. แต่ว่าสิ่งที่พวกเขาทำกันโดยชิปใต้ผิวหนังมันไม่ได้ผลแก้ปัญหาไม่ได้ Little gray guys that used to abduct people and a few reptilians in bases underground and all that, they're gone. They've been gone for 25 or more years now. ไม่ว่าจะเป็นเกรย์นะคะหรือว่าเป็นเรปทิเลียนนะคะพวกเขาถูกเอาที่เคยจับลักพาตัวคนไปพวกเขาออกนอกโลกของเราไปแล้ว25 ปีมาแล้ว It wasn't classified people or the world's governments that got rid of them. They were removed by friends from very far out of town, from the Galactic Alliance itself. การทำพวกเขาออกไปจากโลกของเราไม่ได้ทำโดย classify หรือว่าทหารในโลกของเราแต่เป็นการเอาพวกเขาออกโดยความช่วยเหลือของพันธมิตรกาแล็กติก They were sent home. They weren't killed. They were just removed. And our solar system is now quarantined. พวกเขาเอาถูกส่งกลับไปที่บ้านนะคะไม่มีพวกเขาไม่ได้ถูกฆ่าตายนะคะแล้วก็ตอนนี้ระบบสุริยะจักรวาลของเราก็ได้รับการปกป้อง Now, this is done to protect Earth from outside influences that used to sneak in here, but it's also done to protect them from us. Because Earth people are the most destructive, the most disorganized, and the most dangerous race of people in the galaxy right now. การทำงานตรงนี้นะคะก็คือเพื่อเป็นการปกป้องชาวโลกไม่ให้ฝ่ายไม่ดีเข้ามายังโลกของเราขณะเดียวกันก็เป็นการป้องกันฝ่ายโลกของเราไม่ให้ไปทำความวุ่นวายที่ดาวอื่นโลกอื่นนะคะเพราะคนบนโลกเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพวกที่ชอบทำลายล้างอยู่แล้วนะคะ This is because leaders of the world, religious and political, are making decisions based on fear. Fear is negative. It's subconsciously implanted.
So they're making wrong decisions, destructive decisions that cost trillions. And then they realize it didn't work the way they thought, and they spend more money to try to fix it. You can see that in the condition of Earth today. เพราะผู้นำโลกหรือผู้นำรัฐบาลต่างๆเนี่ยตัดสินแก้ปัญหาทุกอย่างหรือบริหารประเทศด้วยความกลัวนะคะเราจะเห็นความวุ่นวายต่างๆลงเงินไปมากเป็นพันล้านเพื่อจะแก้ปัญหาต่างๆแต่ก็ต้องลงเพิ่มขึ้นไปแต่ไม่เคยช่วยแก้ปัญหาอะไรเลยดูจากสภาพของโลกเราในวันนี้ Nothing uplifting or transformative can ever take place on a planet like Earth when fear is running the show. ถ้าหากว่ายังมีความกลัวอยู่บนโลกนี้อยู่นะคะความสร้างสรรค์หรือสิ่งดีๆงามๆแต่ยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้ The sad part is that fear is artificial, isn't even a normal human emotion. How do you like that? ความน่าเศร้าก็คือจริงๆแล้วความกลัวเนี่ยนะคะมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นถูกสร้างขึ้นมานะคะ This goes back into galactic history. When this was done to people, it was done to everybody that's on Earth today. That's why they don't remember who they are, where they came from, what they knew, or what their purpose for existing is all about. ต้องกลับไปที่ประวัติศาสตร์กาแล็กติกนะคะว่าสิ่งที่พวกเราคนบนโลกถูกกระทำกันโดยที่คนบนโลกทั้งโลกนะคะจำอะไรกันไม่ได้เลยว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะคะ The reason this work is underway now is because certain leaders, classified and otherwise, have been informed that they will have to disclose to the people of Earth about their knowledge of extraterrestrial life, or it will be done for them without their involvement. แต่ในงานเปิดเผยความจริงกำลังเกิดขึ้นมานะคะเพราะว่าคลาสสิฟายหรือผู้นำประเทศเนี่ยได้รับการบอกกล่าวให้ออกมาเปิดเผยความจริงกับประชาชนบนโลกถ้าไม่อย่างนั้นต่างดาวเขาจะเข้ามาเปิดเผยให้เอง This means they are beginning to disclose in the United States. They're beginning to tell about what classified people really knew about extraterrestrials that they kept quiet, covered for 70 years. They're beginning to talk about this now. นั่นคือตอนนี้การเปิดเผยนะคะ disclosure ได้เริ่มเกิดขึ้นที่อเมริกาหมายความว่า classify นะคะหรือผู้นำต่างๆเนี่ยเริ่มออกมาเปิดเผยว่าสิ่งที่พวกเขาปิดบังเอาไว้เกี่ยวกับต่างดาวต่างมิติที่ปิดมา70 ปีแล้วนะคะ They have to, even reluctantly, they have to disclose now for their own good, or people will riot. พวกเขาก็เปิดเผยนะคะแต่ว่าอย่างแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะเพราะว่ากลัวว่าประชาชนคนบนโลกจะลุกขึ้นมาประท้วง This galactic alliance and the benevolent races out there aren't interested in taking over Earth or running its governments. It'd be the worst job in the universe. No, they're interested in getting us to grow up and take our place in the universe by working together and dropping fear. ต่างดาวต่างมิติเขาไม่ได้สนใจเพื่อต้องการเข้ามาครอบครองหรือเป็นบริหารโลกของเรานะคะแต่เขาต้องการให้ทุกคนทำงานด้วยกันได้กับพวกเขานะคะเพราะการเข้ามาควบคุมโลกเป็นอะไรที่เป็นงานที่แย่ที่สุดยากที่สุดสำหรับพวกเขานะคะแต่การทำงานด้วยกันได้คือต้องทิ้งความกลัวลงไป Dropping fear is not an easy thing. In fact, people on Earth can't do it on their own, collectively or in mass. They're too unconscious. They would destroy life on this world if we really were alone in the universe. We're not. การทิ้งความกลัวไปคนบนโลกทำด้วยตัวเองไม่ได้นะคะเพราะว่าความกลัวเนี่ยต้องใช้ความช่วยเหลือของต่างดาวต่างมิตินะคะเพราะว่าเราไม่รู้มันอยู่ที่ตรงไหน What is underway now cannot be reversed by anybody on Earth. สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกของเราในตอนนี้นะคะก็คือว่ามันกำลังเกิดขึ้นไม่ใช่จากคนบนโลกนี้ Secondary implants cannot be removed by anyone on Earth. secondary implant ก็ไม่สามารถเอาออกได้จากคนบนโลกเลย I don't remove them. I've got a body on Earth too. สกอตไม่เป็นคนเอา secondary implant ออกนะคะเพราะสกอตเองก็มาใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ Chantal and Tonaltial, Dantiam and Lamtiam are two couples from another world. They happen to be human, slightly larger eyes than humans, and they are experts in this field. They volunteer to do this work with me from outside Earth's negative atmosphere. ชอนทิลโทโนทิลกับดอนเทียมแรมเทียมนะคะเป็นต่างดาวที่เขามีดวงตาโตกว่าคนบนโลกนะคะพวกเขาเป็นเหมือนกับเป็นอาสาสมัครเพื่อมาทำงานนี้นะคะด้วยความสมัครใจกับสกอตโดยทำที่นอกบรรยากาศโลก It is impossible for anybody on Earth to remove these when they have a subconscious mind. They don't remember who they are, and they've got implants. It's quite impossible. คนบนโลกที่มีจิตใต้สำนึกแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนนะคะจะมาทำเอาอิมแพลนต์ออกเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย So we go outside of Earth's negative atmosphere. Everything done by people to people in 65 million years since the dinosaurs were made extinct
is still recorded in the atmosphere that surrounds people. เราจึงจำเป็นต้องทำกันที่นอกบรรยากาศโลกนะคะเพราะในบรรยากาศของโลกเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ถูกบันทึกระหว่างคนทั้งกับคนทั้งกับสัตว์หรือความโหดร้ายต่างๆตั้งแต่สมัยไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไป The omnipresent living energy outside in space that appears black to people in a telescope image is a white golden light to the Atma when it's operating out of its body out there. พลังงานที่อยู่นอกอวกาศค่ะที่เราเห็นเป็นความดำมืดเวิ้งว้างนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรามองด้วยcore energy ของเราทุกอย่างก็คือเป็นแสงสีขาวทองอยู่เต็มไปทั่วทั้งหมด That one energy out there that's just vast, little galaxies float in it by creating electromagnetic fields turning on an axis, and they're allowed to float in this other energy that supports it. พลังงานของพระผู้สร้างอันยิ่งใหญ่นี้นะคะเป็นพลังงานที่กาแล็กซีต่างๆลอยอยู่ในนั้นนะคะและดวงดาวแต่ละดวงก็มีแรงโน้มถ่วงแล้วก็มีขั้วแม่เหล็กเพื่อให้ทุกอย่างทำงานและโคจรรอบตัวเองได้ You are a spherical being, just like a world, a moon, a sun, or a star. They're round, made in the image of their creators. You are made round, spherical, but you're not made of molecules or atoms or protons or electrons or anything like that. ลักษณะตัวตนของพี่โรสเองนะคะก็เป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างนะคะที่กลมลักษณะกลมเหมือนพระจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวต่างๆและไม่ใช่เป็นพลังงานที่เป็นโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนอะไรเลยนะคะ You are made of an energy that is not nuclear, not atomic, no molecules, no atoms, no DNA. It is the energy behind those things. เราไม่ได้เป็นอะตอมเป็นโมเลกุลหรือเป็น DNA อะไรเลยนะคะแต่เราเป็นพลังงานที่อยู่เบื้องหลังพลังงานทั้งหมด We move and live and have our being as our true self in this omnipresent conscious living energy. It's not an individual like us. It's a living conscious power. เราอยู่หรือเราดำรงอยู่ในสนามพลังงานของพระผู้สร้างนะคะซึ่งไม่ได้เป็นจิตรู้เพียงจิตเดียวแต่เป็นจิตรวมรู้ทั้งหมดนะคะ When we go outside in space, outside of Earth's negatively impacted atmosphere, we plug directly into that. เมื่อเราออกไปนอกโลกนะคะเราก็เชื่อมต่อตรงกับสนามพลังงานนี้ When you make that journey consciously, it's permanent. เมื่อเราได้มีการออกเจอร์นี่นะคะการเชื่อมต่อก็จะเป็นตลอดไป It cannot be reversed. เราจะเดินหน้าไปอย่างเดียว You can't hide in fear and be unconscious on Earth anymore. เราจะไม่สาม say again please You cannot hide in fear and be on Earth unconscious any longer. จากนี้ไปนะคะเราก็ไม่มีความกลัวต้องซ่อนปิดเอาไว้อีกต่อไปแล้วนะคะเพราะเราจะรู้อะไรด้วยของตัวของเราเอง The new expansion ray, a new consciousness moving through the omnipresent, what people call divine spirit without understanding it. They don't know that it's that energy out in space that appears black, but to the Atma out of its body, it appears like a vast field of white golden light. จิตสำนึกใหม่ของพระผู้สร้างนะคะก็อยู่ไปทุกที่นะคะในสนามพลังงานของพระผู้สร้างซึ่งคนบนโลกยังไม่รู้ว่านี่คือเป็นพลังงานของพระผู้สร้างที่เราเห็นเป็นความดำมืดของจักรวาลที่แท้จริงแล้วเป็นพลังงานแสงขาวทอง Many beings in the Galactic Alliance, which represent 450 million spacefaring worlds in just under one half of our galaxy, are aware of higher planes, aware of leaving their body at birth. They know this. Their worlds, the way they live, it's not like people on Earth. ที่เผ่าพันธุ์ของต่างดาวนะคะ450ล้านเผ่าพันธุ์ที่อยู่ครึ่งหนึ่งของกาแล็กซีของเราเนี่ยเขารู้เขาเข้าใจเรื่องของการทำงานของสนามพลังงานของพระผู้สร้างต่างจากคนบนโลก Tyrant beings that were few that came to Earth, did abductions, little grays and all that, they've been removed 25 years ago, and people in the extraterrestrial and disclosure communities still don't know this. They still think this is going on. It's not. เรปทิเลียนหรือเกรย์นะคะที่เคยจับคุณมาทดลองเนี่ยพวกเขาได้เอาออกไปจากโลกของเรา25ปีแล้วนะคะแต่ว่าคลาสสิฟายหรือคนบนโลกบางกลุ่มยังเข้าใจว่าพวกเขายังอยู่ในโลกของเรา I do not waste my time or go out of my way to tell them different. They just fight you on it anyway. They will come to this understanding on their own when they're ready. สกอตไม่มีเวลาที่จะไปบอกพวกเขานะคะเพราะยังไงแล้วพวกเขาก็ต้องไม่เชื่อก็ต้องพูดเถียงกันอยู่ดีนะคะแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยพวกเขาจะเข้าใจเอง Secondary implants are not in the body or the brain. secondary implant ไม่ได้อยู่ในร่างกายหรืออยู่ในสมอง
You have a huge electromagnetic field that circles out the top of your head and around the bottom of your feet and up the spine. It's bigger than what people think of as an aura. It's not just near the body. It's a big electromagnetic field. สนามพลังงานหรือ toroidal field ของเราเนี่ยนะคะอยู่ที่เหนือศีรษะของเราอยู่ใต้เท้าของเราแล้วขึ้นไปตามสันหลังของเรานะคะซึ่งมันใหญ่มากๆเลยนะคะ This energy, this toroidal field, this 0 point energy, this electromagnetic field is the hue moving around the atma so it can float and be present in the universe. สนามพลังงานของพระผู้สร้างนะคะก็คือสนามพลังงานที่อยู่รอบๆเราเนี่ยหรือ toroidal field หรือ zero point energy ก็คือสนามพลังงานของพระผู้สร้างที่อยู่รอบๆแอตมาเพื่อให้เราสามารถจะไปไหนมาไหนในจักรวาลได้ This field that surrounds you looks just like the electromagnetic field, as they call it on Earth, that surrounds the Earth. It isn't made of nuclear material. สนามพลังงานรอบๆแอตมาของเรานะคะก็เป็นสนามพลังงานเดียวกับสนามพลังงานของโลกเลยนะคะ There is no limit to the speed of light. They got that all wrong, upside down and backwards on Earth, completely. จริงๆแล้วเราไม่มีเรื่องของระยะทางและเวลาเลยนะคะคนบนโลกเข้าใจผิดทั้งหมดเลย This traps people in an Earth consciousness. They believe that everybody out in space so far away we can never reach them and they can't reach us. This is not true at all. เพราะพวกเราคนบนโลกติดกับดักตัวเองนะคะเพราะคิดว่าถ้าเกิดว่าดาวที่อยู่ไกลๆมากเราไม่สามารถไปที่นั่นได้เลยมันเป็นการความเข้าใจผิดทั้งหมด They base this exploration of their limits to the speed of light on physical eyes. And that cheats them, it tricks them because they talk about infrared and ultraviolet and all these other things and they say they're different energies, they're this and that. They're really just higher frequencies of the same one power. เพราะความเข้าใจผิดเพราะว่าเราใช้ฟิสิกส์ทางโลกทางกายภาพทำให้เราเข้าใจว่าเราไม่สามารถจะไปที่ดวงดาวอื่นผ่านรังสีแถบสีต่างๆได้เพราะว่าพลังงานต่างกันอันนี้คือเป็นความไม่รู้และเข้าใจผิด Science on Earth, as it's known in even the most classified circles, still don't quite get that it doesn't take billions of years for light or energy or communication to get to us from other galaxies. This is wrong. นักวิทยาศาสตร์ใน Classify เองก็ยังเข้าใจผิดนะคะที่บอกว่าดวงดาวที่อยู่ไกลเป็นพันล้านปีแสงต้องใช้เวลาเราไม่สามารถไปได้เพราะจริงๆแล้วมันคือความเข้าใจผิดเราไปได้ Most classified scientists that aren't allowed to talk to their PhD peers in academia know this, but they've been restrained from telling the truth. แต่ตอนนี้นะคะนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนนักวิทยาศาสตร์ใน Classify เนี่ยเขาได้เริ่มรู้ความจริงกันแล้วนะคะแต่ว่าเขายังไม่กล้าออกมาเปิดเผยความจริง There is this field of energy around your body. There's this field of energy around the sphere you are that looks like the front cover on the Sayre's agenda book. You. It's around that, outside of the outer layer. It's not in the atma itself. สนามพลังงานรอบๆร่างกายของพี่นะคะเหมือนกับสนามพลังงานที่อยู่รอบๆพลังงานที่กลมๆของพวกเรานะคะเหมือนกับรูปภาพที่อยู่บนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway นะคะนั่นคือเป็นพลังงานเดียวกัน It is planted in that field around the atma and a duplicate one planted in the field around your body, but not in the body, not in the brain. ไอ้ตัว implant ตัวนี้ราคาที่ฝังเอาไว้ที่สนามพลังงานของเราแล้วเหมือนกับไปcopy ตัวอันหนึ่งให้มันเหมือนกันที่สนามพลังงานรอบร่างกายของเรา Dantiam and Lamtiam are one of two couples. Chantil and Tonaltial are the other two I've introduced to people on Earth that are co-workers with me, trusted co-workers. Dantiam and Lamtiam are standing beside you right where you are in that room. ดอนเทียมลันเทียมและชอนชิวโทนชิวทำงานอย่างเชื่อใจกับสกอตนะคะตอนนี้ดอนเทียมลันเทียมอยู่ข้างๆพี่แล้วที่บ้านที่ห้อง They're showing you human forms with slightly bigger eyes than people on Earth with long hair to their shoulders. Gray-blue Galactic Alliance slip-on uniform with the Galactic Alliance symbol. And the atma they are hovering above the body. They're showing you a form. Looks to be about 36, but perfect, flawless, handsome, beautiful. เขาโชว์ร่างกายทางพลังงานให้พี่เห็นนะคะอายุประมาณ36 ปีดวงตากลมโตผมยาวประบ่าใส่ชุดยูนิฟอร์มที่เป็นของกาแล็กติกสีน้ำเงินเทามีเครื่องหมายกาแล็กติกอยู่ที่อกเสื้อด้านขวา You realize you're hovering near the ceiling. You're just daydreaming. Everybody on Earth does it, but they haven't a clue what they're doing. They think they're making this up in their brain. The brain has no mechanism in it to have a motion picture camera show images on a screen somewhere. Silly.
ตอนนี้นะคะพี่รออยู่ที่เพดานห้องของพี่นะคะซึ่งเหมือนกับเวลาที่เราคิดเราจินตนาการนะคนบนโลกไม่รู้ว่าอันเนี้ยคือเป็นการคิดเป็นจินตนาการนะคะ The being you are, the real you that is never not now, is not now and has never been a physical body, is made of an energy that is not nuclear or atomic in nature. ตัวตนที่แท้จริงของพี่นะคะซึ่งไม่เคยเป็นร่างกายเลยเนี่ยนะคะนั่นแหละค่ะเป็นตัวตนที่เป็นพลังงานที่ไม่ได้สร้างจากนิวเคลียร์หรืออะไรเลยนะคะ Now think about this. You're like an expert, like everybody else on earth. You know how to run a body, get it up and put it to sleep. Put it in the trance state every night and leave it. But most people don't remember what they do. จริงๆแล้วคนบนโลกพี่เองและคนบนโลกทุกคนอ่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะที่สามารถจะทำร่างกายของเราให้หลับนะคะแล้วเราออกไปมีประสบการณ์แต่เราไม่รู้ว่าทำมันได้ยังไง Here's the thing. Like a master, you're able to do it and run that body through the pineal gland because it wouldn't run without energy coming from you. It'd drop over dead. จริงๆแล้วนะคะเราเองก็เป็นเหมือนมาสเตอร์นะคะคุณก็สามารถที่จะเอาพลังงานจากแอตมาของเราอะมาที่ภายในแกลนแล้วควบคุมนะคะเหมือนกับเราเอาแบตเตอรี่มาใส่ในร่างเนี้ยถ้าอย่างไม่อย่างนั้นร่างกายเราก็เดินเคลื่อนไหวไม่ได้ So there's something about your higher nature that's been left on while the rest has been suppressed through subconsciously implanted terror and fear. เพราะว่ามันมีอะไรที่ผิดธรรมชาติของเรานะคะเพราะมีอิมแพลนตัวนี้แหละที่เต็มไปด้วยโปรแกรมของความกลัวความโหดร้ายฝังอยู่ When you imagine someone you respect and love, you're grateful they're in your life, a person, place, or thing, it needs to be something that when you imagine it, it makes you smile. จินตนาการถึงคนที่พี่รักเคารพนะคะสิ่งของหรือสถานที่หรือสัตว์ก็ได้นะคะเมื่อนึกถึงแล้วยิ้มได้ Inside. ยิ้มได้ในใจ So this is you as a spherical being. Remember, the spherical being you're shaped in, well, that's because Earth's, worlds, moons, planets, suns, and stars are round. Have you ever asked why? They're round because they're made in the image of their creators, or the creator, if you wish. ตัวตนที่แท้จริงของเราลักษณะกลมนะคะเหมือนดวงดาวพระจันทร์หรือดวงอาทิตย์ต่างๆเคยถามตัวเองไหมคะว่าทำไมเพราะรูปลักษณ์ต่างๆเหล่านี้ก็คือถูกสร้างมาจากรูปลักษณ์ของพระผู้สร้าง There's no implants in the atma itself. Nothing of a negative nature can be implanted in the atma. ในแอตมาเนี่ยนะคะไม่สามารถมีพลังงานลบหรือสิ่งใดๆเข้าไปฝังในแอตมาได้เลย It can be implanted in the electromagnetic field, which is also made of the hue, but it's more of a nuclear and physics and all that. It can be implanted there. แต่ในสนามพลังงานนะคะถึงแม้ว่าจะสร้างมาจากสนามพลังงานของสนามพลังงานฮิวเหมือนกันแต่ไอ้วัตถุอะตอมนิวเคลียร์ต่างๆสามารถถูกฝังในสนามพลังงานตรงทอร์นาโดฟิลด์นี้ได้ So if you've been terrorized in the past or killed, forced to be in a body on earth and made to forget, then artificially created terror images of torture and death that aren't even your experiences can keep you from finding out who you are. ดังนั้นประสบการณ์ที่ถูกฆ่าตายทรมานอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ประสบการณ์ตรงใดๆของพี่เลยนะคะมันถูกฝังอยู่ในสนามพลังงานตรงนี้แหละค่ะ Once you understand this, because right now Dantian and Lamtian are keeping your secondary implants that have not yet been removed and your primary implant turned off for your ตอน benefit. นี้นะตอนนี้นะคะดอนเทียมกับแรมเทียมนะคะปิดตัว secondary implant ของพี่แต่เรายังไม่ได้มีการเอาออกนะคะแล้วก็ปิดตัว primary implant ขณะนี้จะทำให้พี่เข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นแล้ว They're able to do this easily without effort. เพราะเขาทำงานนี้ได้อย่างง่ายๆไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย Everything is energy. Implants are just a form of energy that you've been made unconscious, so you don't know they're there. ทุกอย่างเป็นพลังงานนะคะ implant เองก็เป็นพลังงานที่ฝังเอาไว้โดยที่พี่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น This is why they cannot be removed by anybody on earth, because people on earth have subconscious minds and are implanted. All the people. นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนบนโลกเนี่ยนะคะจึงไม่สามารถเอา implant ออกได้เพราะเราคนบนโลกเองก็ถูก implant ฝังเอาไว้ Goes back into solar system and galactic history you've been made to forget completely all about. ทำให้เราลืมประวัติศาสตร์กาแล็กติกหรือเรื่องราวต่างๆนะคะลืมไปทั้งหมดเลย That's about to change. แต่ตอนนี้กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง Only because you had the courage to co-create being here despite what was done to you. เพราะว่าพี่มีความกล้าหาญถึงแม้ว่ารู้ว่าพี่ถูกกระทำอะไรมาบ้าง
Part of this journey, what we're doing is to help people recover their own experiences. And I guide people to show them things they've long forgotten how to imagine. Imagination meaning the ability for the Atma to see into the multidimensional creation in the pure you and know things directly. งานนี้นะคะก็คือเป็นการสอนให้เราได้รู้จักการใช้จินตนาการอย่างถูกต้องนะคะเพราะว่าการใช้จินตนาการอย่างถูกต้องเนี่ยจะทำให้เราไปในที่ที่เราต้องการและรู้ในสิ่งที่เราอยากรู้ได้ Fear in any form is what keeps that from happening for people on earth. เพราะความกลัวในทุกรูปแบบนะคะทำให้เราไม่มีความสามารถหรือจดจำอะไรไม่ได้ Knowing who we are as the Atma and our co-creative place with the omnipresent power cannot mix with negative things, negative emotion, negative imagination. They don't mix. พลังงานของพระผู้สร้างเนี่ยนะคะไม่สามารถรวมกับพลังงานของความกลัวพลังงานจินตนาการที่ไม่สร้างสรรค์ใดๆได้เลยมันเข้ากันไม่ได้เลย So when you imagine, you daydream like you're expert at doing, you're near the ceiling just looking down on your body, seeing what it looks like. เหมือนเราคิดจินตนาการเหมือนที่ทุกวันที่เราทำเนี่ยนะคะว่าเราตอนนี้เราลอยอยู่เหนือเพดานแล้วดูสิคะว่าเป็นยังไงบ้าง Dantiam and Lamtiam are standing beside you. There's an Atma, the real them, hovering above their heads, and you look up and you realize you're hovering above your own head of your body. ตอนเทียนกับแลนเทียนอยู่ข้างๆพี่นะคะแล้วเขาก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายลอยอยู่เหนือร่างกายของเขาพี่เงยหน้าขึ้นไปมองพี่ก็เห็นว่าแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายพี่แล้ว Fear would convince you that this is difficult, yet you can imagine going to the store whenever you want, and the body will follow where you imagine. That's how it really works. ความกลัวนะคะทำให้เราคิดว่าทำแบบนี้มันเป็นเรื่องยากแต่จริงๆแล้วอะเวลาที่เราคิดว่าเราจะไปซื้อของที่ร้านอะเราก็สามารถคิดแล้วไปได้เลยมันทำแบบเดียวกัน And you see, this is just the same thing. When you put your body to sleep in the trance state every night and leave it, it doesn't mean you're not leaving it. It just means you have not been taught to bring back any awareness of where you go. ในการคิดแบบที่เราทำชีวิตประจำวันเหมือนกับการที่เราทำงานตรงนี้นะคะ Neither of government people, classified people, and religious leaders. They're all making decisions based on fear. They're always wrong decisions, destructive decisions. เวลาเรานอนหลับเนี่ยกลางคืนเราก็ทำออกไปเดียวกันแต่ไม่มีใครสอนว่าเรากลับมาประสบการณ์ยังไงซึ่งผู้นำคลาสสิฟายต่างๆก็มีความกลัวเหมือนกับเราทุกคนบนโลก So understand that you've been made to forget what was done to you in terror a long time ago that made you forget everything when you were born on this planet, along with everyone else. เพราะว่าเราคนบนโลกถูกกระทำอะไรกันมาเมื่อนานมามากแล้วนะคะทำให้เราลืมกันไปหมดแล้วเหมือนกับทุกคนบนโลกนี้เลย So this is for the well-being of all life on earth. Religious, government, you, the people, everything. งานนี้นะคะคือเพื่อประโยชน์ของทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นศาสนาพี่โรสเองหรือผู้นำโลกหรือใครทุกคนนะคะ Understand this, the greatest mass of people that travel the stars and explore their dimensions think like this, not like people on earth. อย่าลืมนะคะสิ่งที่ต่างดาวต่างมิติที่เขาเดินทางไปในจักรวาลไปยังมิติต่างๆได้นี่คือวิธีการคิดแบบของเขาคือไม่มีความกลัวต่างจากความคิดของคนบนโลก You suddenly find yourself at 10,000 meters in the atmosphere, and beside you is Dantiam and Lamtiam. You're looking down through the roof of your house. You can see yourself hovering above your body. You're in both places at the same moment. ตอนนี้พี่ลอยอยู่ที่10,000 เมตรนะคะมีดอนเทียมแลมเทียมอยู่ข้างๆพี่มองลงมาพี่จะเห็นพี่ลอยอยู่เหนือเพดานห้องเหนือร่างกายของพี่ซึ่งพี่อยู่ทั้งสองที่พร้อมกันในเวลาเดียวกัน If you'd been exercising higher faculties since you were born by people who knew it, were teaching you this would be like the easiest thing in the universe for you to do. ถ้าเกิดว่าเรามีใครสักคนมาสอนเราตั้งแต่เราเกิดให้ทำแบบนี้นะคะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเรามากเลย Most people on earth are so busy taking up their lifetime in mindless entertainment, they never spend time to really do something productive. คนบนโลกเสียเวลาไปกับความบันเทิงอะไรต่างๆนะคะโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเพื่อการสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ของตัวเองเลย I'm not talking about building a home, that's productive. I'm talking about the constructive side of remembering and waking up to who you are so you can fulfill your destiny. And that is to be a conscious co-creator with the source behind all life. การสร้างสรรค์ไม่ได้หมายถึงว่าการสร้างบ้านนะคะแต่หมายถึงว่าการทำอะไรที่ช่วยให้ตัวเองจดจำได้และเป็น co-creator กับพระผู้สร้างที่เป็นพลังงานในซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่ง Dantiam Lamtum is showing you this perfect 36-year-oldish body. They're beautiful, handsome, flawless, trim. And then you realize you're showing them the same kind of form
an energy body. It's not human, it's not DNA, but it looks like you. And you're able to do this out here without implants affecting you. รันเทียมก็ปรากฏร่างกายให้เห็นเป็นร่างกายทางพลังงานนะคะอายุประมาณ36ปีทั้งสวยทั้งหล่อหุ่นกระชับเป็นหุ่นพลังงานร่างกายที่สว่างไสวพี่เองก็มีร่างกายทางพลังงานที่แสดงให้พวกเขาเห็นเหมือนกันนะคะ To make things more universally truthful, beings show each other about a 36-year-old young adult in flawless health, beautiful, handsome. This is the way we present ourselves to each other, even though we are Atmas. เราทุกคนนะคะเวลาที่เราออกไปในจักรวาลต่างๆแบบนี้เราจะปรากฏร่างกายทางพลังงานให้แต่ละคนเห็นเราแบบนี้ Then you suddenly find yourself in space, standing in a circle of people around Ambassador Torellian. In the distance is the planet Earth, snow-capped ice caps, blue ocean, brown landmass, a barren moon circling the planet. ตอนนี้นะคะพี่เองก็มาอยู่ในอวกาศนะคะแล้วก็มีบีอิงต่างๆยืนล้อมรอบทอร์เรียนอยู่มองไปไกลๆก็จะเห็นโลกของเราเห็นขั้วน้ำแข็งโลกเห็นทวีปเห็นแม่น้ำแล้วก็เห็นมหาสมุทรนะคะแล้วก็เห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเอง Now, when you look out in space, it doesn't look black to you like it does in a Hubble Space Telescope image or a NASA image or a satellite image of Earth. No, it appears like a white golden light everywhere. เวลาที่พี่มองออกไปในอวกาศนะคะความดำมืดที่พี่เห็นเนี่ยนะคะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ความดำมืดแต่เต็มไปด้วยแสงสีขาวทอง That is the omnipresent living power. It comes from the source, many dimensions above what people know of as the void. นั่นคือพลังงานของการดำรงอยู่ของพระผู้สร้างนะคะที่ส่งตรงมาจากดินแดนที่เหนือดินแดนความว่างขึ้นไป And it's even pure out in space. Space is a vacuum regarding no air, but it's not a vacuum. It's full of this other energy. ในอวกาศเหมือนกับว่าเหมือนกับเป็นความว่างนะคะแต่ว่าไม่เหมือนกับไม่มีอากาศนะคะแต่ตรงนี้คือเต็มไปด้วยพลังงาน Ambassador Torellian is showing you an 18-foot tall body, the one he once had over 1 billion years ago. It's made of energy. It looks human. อัมบาสเดอร์ทอร์เรียนนะคะปรากฏร่างกายที่สูง18ฟุตนะคะเหมือนกับเป็นร่างกายของคนนะคะแต่เป็นร่างกายทางพลังงาน This is what he chooses to show you, but the spherical, beautiful Atma he is hovering above this form. He's showing you. ร่างกายทางพลังงานเป็นร่างกายที่เราเลือกให้พวกเราเห็นนะคะแต่เหนือร่างกายไปก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายนี้ His long blonde hair slightly wavy to his shoulders, slightly bigger eyes than a human, slightly pointed ears like an elf, white down on, looks to be about 36, standing there with his 2 thumbs up with a golden white light around each one, a sphere of light. เราเรียนผมเป็นคลื่นนะคะประบ่าดวงตากลมสีน้ำเงินนะคะแล้วก็หูหลังนิดนึงใส่ชุดกราวกรองเท้าไม่ได้ใส่รองเท้านะคะแล้วก็ยกนิ้วโป้งขึ้นมากำนิ้วแล้วก็ยกนิ้วโป้งขึ้นมาแล้วก็มีแสงคลุมอยู่นะคะ The being who runs the Atma plane, the first plane above the void known to certain esoteric groups on Earth, is named Satnam, and he's standing up in space high above Torellian with this beautiful larger Atma hovering above him. บีอิงที่ดูแลอยู่ที่ดินแดนของแอตมานะคะเหนือดินแดนของความว่างขึ้นไปก็คือซัดนามนะคะลอยอยู่เหนือสตอร์เลียนแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือซัดนามอีกทีหนึ่ง Nonthaburi and Lemriel are standing near you to each side, smiling. And Pari's over to the left, I'm over to the right, and there are master teachers here too. ดอนเทียมกับแลมเทียมอยู่ขนาบพี่นะคะทั้งซ้ายและขวาแพรรี่อยู่ไปทางซ้ายขยับออกไปสกอตอยู่ทางด้านขวาขยับออกไปแล้วก็มีมาสเตอร์ทีเชอร์คนอื่นอยู่นะคะ Master Ramu is towards the earth on the other side of Torellian. Opelum's on the right side outside towards space. Etin Din, these Drens, master teachers, not human, are hovering above Ambassador Torellian's head. มาสเตอร์รามูอยู่ฝั่งเดียวกับโลกนะคะส่วนมาสเตอร์โอเปรัมอยู่ตรงข้ามกับมาสเตอร์รามูอยู่ในอวกาศแล้วก็จะเห็นท่าแอนเดนลอยอยู่เหนือทอร์เรียน Torellian serves as a central focus point. The energy around his thumbs and hands is coming from Satnam. It's coming from the realm above the void. It makes the hue brighter than it normally is in space around us, but it's still the same hue. ทอร์เรียนเองยืนเป็นจุดศูนย์กลางให้พวกเราทุกคนได้เป็นจุดโฟกัสนะคะพลังงานที่ส่งมายังนิ้วแล้วก็กำมือของทอร์เรียนนั้นก็คือส่งมาจากดินแดนของซัดนามส่งผ่านดินแดนของความว่างขึ้นมาทำให้แสงตรงนี้สว่างกว่าแสงของสนามพลังงานฮิวที่อยู่รอบๆ Don't make the mistake of thinking as Nonthaburi and Lemriel as just some extraterrestrial humans. They're not here to entertain you.
They happen to be very evolved, 250 to 360 or more years old compared to humans, but they look to be about 36. They're showing you an energy form of what they had on a ship. I'm about to show you. อย่างคิดว่าดาวเทียมดาวเทียมเป็นเพียงแค่เป็นต่างดาวนะคะแต่พวกเขาเนี่ยเป็นต่างดาวที่วิวัฒน์มากๆแล้วนะคะแล้วก็มีร่างกายทางพลังงานแล้วก็ตอนนี้ก็คืออยู่ในยานกับพวกเราอยู่ในยาน First, pay attention around you. It's a white golden light. Planets and moons and worlds and suns and stars and galaxies float in this energy. It's ก่อนอื่นเลย that energy is not atomic or nuclear. ก่อนอื่นเลยนะคะเรามองไปรอบๆนะคะดวงดาวดวงจันทร์พระอาทิตย์ต่างๆอยู่ในกาแล็กซีที่ลอยอยู่ในสนามพลังงานของพระผู้สร้างเนี่ยนะคะซึ่งตรงนี้ไม่ใช่พลังงานที่เป็นอะตอมโมเลกุลใดๆเลย It has a sound like rumbling thunder under your feet everywhere, but it's not frightening. It's soothing, uplifting. จะยินเหมือนกับเสียงฟ้าร้องอยู่ที่ใต้ฝ่าเท้าของพี่เบาๆนะคะไม่ได้เป็นเสียงที่น่ากลัวเลยแต่ฟังแล้วเป็นเสียงที่อบอุ่นสบาย Now, there are other master teachers here in a bigger circle around us. I will not describe them now. You can see them for yourself. They go to the Hue Expansion Ray Academy when we're done with this secondary implant removal journey to teach there. มีมาสเตอร์บีอิงอื่นๆนะคะที่ยืนอยู่รอบๆเรานะคะแต่สกอตจะไม่ได้อธิบายหรือบรรยายให้ฟังพี่ก็เห็นด้วยเห็นเองได้จากแอดมาของพี่นะคะแล้วก็เมื่อเราเสร็จ implant แล้วเนี่ยพวกเขาก็จะกลับไปที่ Hue Expansion Ray Academy. For now, the primary beings that have volunteered to do this work to help people wake up from a terrible amnesia they're suffering from are Ramu and Opelum, Etta and Din, Ambassador Trillian, Sat Nam for some reason, come all the way down here to play with us is amazing to me. There are higher beings here too. บีอิงต่างๆนะคะที่เป็นผู้เริ่มตั้งต้นเนี่ยต้องการที่จะให้คนเอา secondary implant ออกนะคะก็คือ muscle รามูโอพาราทอร์เรียนแล้วก็เอท่าแอนเดนนะคะซึ่งซัดนามเองก็มาร่วมเป็นครั้งคราวนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะคะ That's because there's a new energy running through what people call divine spirit they pray to, but they don't know what it is they're praying to. It should be a conscious act. It should be something where they co-creatively imagine something good and see it out in the universe. Only the Atma can do that, not their brain on earth. เพราะมีพลังงานจิตสำนึกใหม่นะคะก็คือว่าส่งผ่านไปยังทุกคนเนี่ยนะคะซึ่งทำให้เขาเห็นความจริงต่างๆที่อยู่ในจักรวาลได้เห็นการเปลี่ยนแปลงหรือรับรู้ได้ทุกอย่างนะคะ Dante and Lamtim are having you look away, and you can see you, the Atma, hovering above your body. Now, you've got a body form with eyes, and it looks like a human body. And this way you can objectively see what's about to take place around the Atma you are. ลันเทียมอยู่ข้างๆพี่นะคะซึ่งเหนือร่างกายทางพลังงานของพี่ก็คือเป็นอัตมานะคะส่วนร่างกายทางพลังงานพี่ก็มีมีตาก็สามารถเห็นได้ทุกอย่างเป็นเหมือนกับเรามีตาเนื้อ An implant is never in the Atma itself. Nothing negative nature can be put inside the Atma. It's not made of matter. It's not space and time. It's in the field of energy, this huge field that surrounds the outside of the Atma. ไม่มีอะไรที่จะเอาไปฝังในแอตมาได้นะคะแต่ว่าจะฝังได้อยู่ที่สนามพลังงานรอบๆแอตมาเท่านั้น Glance back to Earth without leaving here. You can see this field around your body. You hovering above it. The implant in that as well. ตอนนี้พี่อยู่ที่เดิมนะคะไม่ต้องกลับไปที่โลกนะคะเพียงแต่ก้มลงมามองพี่จะเห็นร่างกายของพี่ที่นั่งอยู่สนามพลังงานรอบๆร่างกายพี่ตรงนั้นล่ะค่ะที่ถูกฝังอิมแพลนเอาไว้ There is a 3 secondary implants in a triangular pattern connected that are out in that field of energy positioned in a certain way, and I'll describe it for you. มีอิมแพลน3ตัวนะคะที่ถูกฝังไว้ในสนามพลังงานเป็นรูปสามเหลี่ยมเดี๋ยวจะอธิบายรูปแบบต่างๆกันเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง They're in a position 2/3 of the way out the electromagnetic field, just about on the equator of the white core of your being. Remember, this is outside the outer layer of the Atma. And then there's one on the other side, just kind of off angle to the right, and one below at the bottom of it near the southern pole of this energy field in a triangular pattern.
มันจะวางอยู่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะจะอยู่ที่สนามพลังงานประมาณ√2/3พี่ดูตรงเหมือนกับเป็นเส้นศูนย์สูตรเส้นผ่ากลางแอตมาของเรานะอันหนึงอยู่ทางฝั่งซ้ายอันหนึงฝั่งขวาอีกอันหนึงจะอยู่ทางด้านใต้ด้านล่าง It's a sphere of energy around you. There's one here, there's one back here, and one down here. This is the middle ก็ plane. Your atma is in here, it's out here. ก็คือแอตมาของเราอะอยู่ตรงกลางนะคะแล้วมันมีคอยเอเนจีของเราและตรงกลางนั้นนะมันอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาและอันนี้อยู่ทางด้านล่างของเราด้าน In the, ใต้ in the distance, you can see a 30-foot in diameter blue-gray disc with an anti-gravitic light around it, 3 semispheric pods, and you can see right through the metal hull because you're an atma. There are 4 couples in that ship. ที่มองไปไกลๆนะคะพี่จะเห็นยานบินนะคะที่กำลังส่องแสงเป็นสีฟ้าในคลุมตัวยานอยู่นะคะแล้วก็มีบีอิง4คู่ที่อยู่ในยาน Shantial and Tontial, which you've heard of before, and 2 other couples are running this semicircular control console. Another couple is in the back on like a couch asleep, apparently. ซอนทิวโทนูทิวกับอีก2 คู่นะคะตอนนี้กำลังบังคับควบคุมยานอยู่นะคะส่วนอีกคู่หนึ่งก็คือนั่งอยู่ที่หลังยานเหมือนนั่งหลับอยู่นะคะ And then you realize that it's Dontam and Lamtam standing beside you. And they're pointing to these 3 areas. They look like oval-shaped, foot-wide, white discs inside this field of energy. อ่าคู่ที่นั่งหลับด้านหลังยานก็คือดอนเทียนกับแรมเทียนนะคะแล้วทั้งคู่ก็ชี้ไปที่จุดอิมแพลนต์3 จุดแต่ที่ลักษณะขนาดประมาณ1 ฟุตเป็นแสงสีขาวเป็นรูปวงรีนะคะ Kind of like an oval, really, not a disc, but like an oval shape. ลักษณะเป็นแบบวงรีมากกว่าเป็นดิสนะคะ Dontam has just gone up and just drew his hand like it's a magnet and is pulling this out of this field of energy easily, effortlessly. And then Lamtam smooths over the energy field so it's clean and clear. Then they're going to show it to you. ดอนเทียมเขาเข้าไปเอาไอ้ตัววงรีสีขาวเป็นแสงขาวเนี่ยเอาออกมาให้พี่ดูเนี่ยนะคะออกจากสนามพลังงานของพี่แล้วก็แรมเทียมมาปรับพลังงานที่เอาตัวไอ้ตัววงรีสีขาวออกไปเนี่ยแล้วเอามาให้พี่ดูข้างหน้าว่าเป็นอะไร These are secondary implants, and you are now out here in the hue with them shut off so that you are conscious of what was subconscious. ตอนนี้นะคะพี่อยู่ในสนามพลังงานของคิวและได้รับการปิดอิมแพลนพี่จะทำให้พี่ได้รู้ตัวทุกอย่าง What's in them is often a beautiful image of a dog or a pet or a child on another planet, a scene, a triangle, a crystal. It can be anything. Something, though, that is beautiful that you wouldn't want to get rid of if you found it. ในอิมแพลนเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยสวยงามไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นเด็กอะไรนะคะทุกอย่างมันสวยมากถ้าพี่เพียรเองพี่ไม่อยากกำจัดมันทิ้ง These are something from your past that was a good experience that's been used against you to make you fear recovering the memory and knowing who you are. ในนี้นะคะมันก็จะเป็นประสบการณ์ที่สวยงามอะไรของพี่สักอย่างซึ่งถูกเอามาใช้ที่ให้ติดไปด้วยโปรแกรมของความกลัวความทารุณความโหดร้ายต่างๆ They get their energy to run from you. โดยใช้พลังงานจากตัวพี่เองนั่นแหละค่ะไปเปิดไอ้ตัวนี้ให้ทำงาน And out of fear, you focus on them, and then it turns on, affects the nervous system on Earth, and people make incorrect decisions about who they are and how to wake up. พอพี่มีเกิดความกลัวสักอย่างพี่ก็ไปมองเห็นในตัว implant ตัวเนี้ยนะคะมันก็เคยมีผลไปกระตุ้นกับกล้ามเนื้อและเส้นประสาททำให้พี่ไม่ตื่นรู้สักที Lamtam is bringing this up and holding it in front of your face. Face is made of energy, but it looks human. So you can, with your eyes, you can see into it. แรมเทียมเอายกไอ้ตัวไอ้นี้นะคะวงรีตัวเนี้ยมาที่หน้าพี่เพื่อให้พี่เห็นก็คือร่างกายทางพลังงานของพี่ตาเนี่ยก็คือสามารถจะเห็นได้ You are sitting on a blue-green grass field by a lazy, kind of lavender-colored water stream that's luminous, moving by what look like, I see these a lot in people, the eucalyptus trees with broad blue spoon-shaped leaves that are glowing because they glow. They're made of phosphorescent, or how do I describe it? They have self-luminous properties like a dragonfly. พี่จะนั่งอยู่บนพื้นหญ้าออกเป็นสีเขียวน้ำเงินนะคะคือนั่งแบบสบายพักผ่อนแล้วในทะเลเนี่ยก็คือเป็นสีม่วงแล้วใกล้ๆนั่นก็คือจะเป็นต้นเหมือนยูคาลิปตัสซึ่งมันจะมีแสงเป็นของตัวเองนะคะ
And you're sitting there with some man, and there's a couple of children. This is a beautiful scene from your past, but not พี่ from. นั่งพี่นั่งอยู่ตรงนั้นกับผู้ชายสักคนหนึ่งนะคะแล้วก็มีเด็กๆอยู่ตรงนั้นซึ่งมันเป็นภาพที่สวยงาม It's a good scene. There's nothing evil about it. But behind it is this holographic energy thing of torture, death, and will kill you and eat you if you try to remember. That is what you don't want there. มันเป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะคะก็คือเป็นอาจจะเป็นประสบการณ์ช่วงหนึ่งของพี่แต่เบื้องหลังภาพตรงเนี้ยมันก็คือเป็นโปรแกรมที่ฝังเอาไว้ความกลัวความทรมานความทารุณนะคะ So it's a beautiful image of something that was good in your life made to be used against you. มันเป็นสิ่งสวยงามที่เป็นช่วงหนึ่งของประสบการณ์ของพี่แต่มันถูกมาฝังไว้ด้วยโปรแกรม This was through misuse of science by tyrants out in space a long time ago, mostly prior to and after a great war ended 500,000 years ago in our galaxy. ก็เป็นการใช้เทคโนโลยีที่ผิดด้านของฝ่ายไทยแลนด์นะคะที่สร้างนี้ขึ้นมาเมื่อตอนช่วง500,000 ปีตอนสงครามอวกาศจบลงนะคะ Lamtiam is simply breathing on it. Remember, these are นั่น energy forms that look human. She's breathing on it, and it disintegrates into the white golden light around us. แล้วแรมเทียมเหมือนกับหายใจรดไปที่ตัว implant ตัวเนี้ยนะคะแล้วภาพเนี้ยตรงเนี้ยมันก็ค่อยๆอันตรธานหายไป It's your experience. Now it's just a good experience without the negative subconscious effect. ตอนนี้คือเป็นประสบการณ์ของพี่โดยที่ไม่มีจิตใต้สำนึกความกลัวใดมาก็ไม่มีผลกับความกลัวของพี่นะคะตอนนี้ There's another one up to the left, up in the electromagnetic field, up 2/3 of the way up. It's like a triangle position of things at an angle. Nothing in the atma. It's out in the field up here, and they're moving you up there. Easy to do, to show you what's there. อีกอันหนึ่งนะคะเหมือนกับอยู่ไปทางฝั่งซ้ายๆหน่อยนะคะพี่แล้วก็มันอยู่ในสนามพลังงานทางด้านหน้าหน่อยประมาณอยู่2/3ของสนามพลังงาน Dantian reaches in, lifts it out like it's the lightest feather, and she smooths it over. That's a clean energy, so when you look through it, you'll see the multiverse without distortion. And then they're bringing it up to your face, holding it together so you can look into it. ดอนเทียนพอเข้าไปเอาตัวนี้นะคะค่อยๆเลื่อนออกมาจากสนามพลังงานทำง่ายๆเหมือนเอาผลมึงออกมาแล้วแรมเทียนก็ปรับตัวสนามพลังงานตรงนี้ให้เรียบแล้วทั้งคู่เนี่ยนะคะก็คือเอาประคองมาในมือของเขาเอาไม้ยื่นมาให้พี่ดูข้างหน้า This is in a simple scene near a lagoon, a blue luminous lagoon. It goes out to a vast sea. And there's these several fruit trees here. This is not on Earth. You're picking something that looks like a pear. It's kind of blue-green. And you pull it down, it has this aroma like a gardenia. And then you bite into it. You're about, I don't know, 15 years old maybe, young girl, and you bite into it, and it's just this most incredible flavor. Has a blue texture inside. It's a good scene from some life, right? But behind it is artificially created torture, death, and intimidation that are not even your experiences. ที่อยู่ในที่ที่เราเรียกว่าเป็นลากูนที่อายุประมาณ15 ปีนะคะตรงนี้ก็คือจะมีเหมือนกับต้นผลมีต้นไม้ที่มีผลไม้อยู่นะคะอยู่ประมาณจำนวน1 2 3ต้นแล้วผลไม้นี่ออกเป็นเหมือนกับสีเขียวๆน้ำเงินนะคะแล้วพี่ก็หยิบผลไม้เนี่ยมากินรสชาติมันออกเป็นเหมือนกับสีน้ำเงินไม่รู้กันนะหมายความว่ายังไงแล้วมันภาพที่สวยมากเป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งของพี่ Nothing wrong with the experience. It's what it was used behind it that's the problem. We don't care about what's in it, the distortions, the fear, the death, because they aren't even your experiences. ไอ้ภาพเนี้ยนะคะเป็นภาพที่สวยงามจะเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ของพี่แต่เบื้องหลังตรงเนี้ยมันเอา implant เนี่ยมาใช้ประโยชน์จากภาพเนี้ยเพื่อฝังโปรแกรมลงไปที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายป่าเถื่อนความตายนะคะ Slowly, as you look, you realize that Dantian Lamtim are asking you telepathically to raise your right finger and point toward it. Now, energy is coming through the atma from you, from Torellian and Satnam, from the hue, and it's moving into it. And then they're pointing their fingers towards it. It's moving into it. And then it's dissolving it into pure white golden light.
ตอนเทียมกับแรมเทียมบอกให้พี่เอายกมือขวาเอานิ้วนะคะชี้ไปที่ตัวไอ้ตัวตัว implant ตัวนี้นะคะแล้วก็พลังงานที่จากฮิลจากทอร์เรียนจากมาสเตอร์บีอิงออกซัดนามทอร์เรียนรามูเนี่ยก็ส่งไปที่นิ้วของพี่รวมกับพลังงานฮิลที่ส่งมาจากตอนเทียมกับแรมเทียมแล้วภาพนี้ก็อันตรธานหายไป And they start to chuckle and laugh, just almost deep laugh, because this release of you that's been trapped is very uplifting to them. And this is a joy for them to do this. They know it's of great benefit to you. ทั้งคู่หัวเราะอย่างดีใจอย่างมีความสุขที่สุดเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ทำช่วยให้พี่เนี่ยปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ Now we're moving over to the back side of this triangle of energy. You're in the center. This is sphere. One up here, one here, and one back over this way. And then you look at it. They're standing beside it. And they reach in with their hands and lift this other oval-shaped white light out of there that shouldn't be there. ก็อีกอันหนึ่งนะคะมันก็คือจะอยู่เดี๋ยวตอนพี่ไปฟังลองเปิดดูวิดีโอครั้งหนึ่งนะคะมันจะอยู่ไปทางด้านหลังๆนะคะก็คือเขาไปเอาไอ้อิมแพลนที่เป็นรูปสีวงรีเนี่ยออกมา And this time they place it in your two hands, which are made of energy, human. And you look into it, and they ask you to just look into it and see it for yourself. You are co-creatively a part of this. แล้วทั้งคู่นะคะก็เอาไอ้วงรีเนี่ยมาวางอยู่บนมือของพี่ทั้งสองข้างเพื่อให้พี่ดูเองนะคะว่าข้างไหนเป็นอะไร When you look into it, you're aboard a ship. It's a long cylindrical ship, and you're looking out an observation view portal. And this is a long time ago in another part of the galaxy. พี่ก้มไปพี่มองดูนะคะก็คือเห็นยานที่เป็นรูปเหมือนส่งกระบอกนะคะแล้วพี่มองออกไปตรงเหมือนกับเป็นหน้าต่างยานมองออกไปนอกอวกาศนะคะมันเป็นส่วนหนึ่งของกาแล็กซีเมื่อนานมาแล้ว Obviously, you're part of the Galactic Alliance in somewhere in the past, and you're headed somewhere. And this is a great experience. You were like a senior officer, a navigation specialist, a scientist, and you're just standing around with coworkers having a great old time. ในนี้นะคะก็คือว่าพี่ก็คือเป็นในช่วงเวลานั้นก็คือพี่เป็นกาแล็กติกน่าจะเป็นซีเนียอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นผู้นำร่องเครื่องนำยานพายานไปที่ไหนแล้วก็มีคนทำงานอยู่กับพี่ด้วยนะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของพี่ Okay, this is a good experience. You were headed somewhere. Obviously, something happened later that put you on Earth with no memory. ถือว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นมาก็คือว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นทำให้พี่มาอยู่บนโลกนี้ที่จำอะไรไม่ได้ It's a nice image, great scene, great experience, but you don't want what's behind it. มันเป็นภาพที่ดีนะคะเป็นภาพที่สวยงามเลยแต่ว่าพี่ยังไม่อยากเก็บมันไว้ถ้ามันมีอะไรอยู่เบื้องหลังภาพนี้ Don Tam and Lam Tam are asking you to concentrate and send the white light of the hue, the golden white light. And they're going to do the same. 3 beams of energy are going to come through the atma from you, each of you, through your eyes, and disintegrate this scene back into pure white golden light that surrounds us. แล้วตอนเทียนกับแรมเทียนนะคะให้พี่จ้องมองมันนะคะจ้องมองภาพอินแพลนตัวนี้นะคะแล้วพี่ทั้ง3 คนก็คือส่งพลังงานฮิวนะคะส่งมายังตาของพี่แล้วพี่ยานลำนี้แล้วภาพนี้ก็หายไป Beginning to make it known to people on these journeys that even though when I guide them and have these two remove things, they're also participating in it. We're starting to mention that now. ตอนนี้นะคะก็คือว่า being ต่างๆที่เข้ามาร่วม Can you say again? We're starting to state, to tell people that they are participating in this work co-creatively. Even if I describe how these two beings are removing things, you're involved in doing it as well. โอเคตอนนี้นะคะก็คือมันเป็นอยู่ในช่วงที่มี being ต่างๆเขามาร่วมในการเอา implant ออกให้พี่นะคะแล้วก็มีสกอตเนี่ยบรรยายให้ฟังขณะเดียวกันพี่ก็เป็นส่วนร่วมมีส่วนร่วมในการเอา implant ออกด้วย My name is not Scott out in space, by the way. What do I call you then? คือบอกว่าในเวลาเราอยู่ตรงนี้นะคะสกอตไม่ได้ชื่อสกอตนะคะ Well, the closest and most recent lifetime that rings true for me still is Ambassador Sean Roll. ถ้าเกิดว่าเอาช่วงชีวิตที่ใกล้ที่สุดนะคะกับช่วงเวลาของโลกนี้ก็คือเป็นทูตนะคะชื่อ Ambassador Sean Roll. Not attached to that name. I
have residences in all the planes, and I have different names in those locales, like above the void. I'm called something else. จริงๆแล้วก็ไม่ได้ติดอยู่กับชื่อตรงนี้นะคะเพราะสกอตเพราะว่าสกอตเองเนี่ยก็คือมีชีวิตอยู่ที่หลายโลกหลายมิตินะคะแล้วก็อยู่ที่เหนือดินแดนความว่างขึ้นไปแล้วก็เป็นชื่ออื่นด้วย I only tell you this for one reason. ที่สกอตบอกก็คือว่ามีเหตุผลเดียว You've been made to forget it, but you have names in the different planes where you're running a body below the void, and you have a different name above the void. So does Pari. ก็คือว่าพี่เองนะคะก็มีหลายชื่อเวลาเราอยู่ที่โลกที่อยู่ดินแดนความว่างขึ้นไปพี่ก็มีชื่อหนึ่งนะคะส่วนโลกที่มิติต่างๆพี่ก็มีอีกหลายชื่อแพรรี่เองก็มีเหมือนกัน Now, separate from the removal of implants, what's kept you from knowing this again? When we go on those group journeys, we go way up there and way out there. And this is where you recover and turn on dormant or shut down higher faculties you once had. ต่างจากการเอา implant ออกนะคะการที่เราออกกรุ๊ปเจอร์นี่ด้วยกันไปเนี่ยนะคะทำให้พี่เนี่ยเปิดประตูแล้วก็ไปเอาเชื่อมต่อความสามารถการจดจำได้ของพี่ที่พี่เคยมีมากลับมา This is only about you having your own direct awakening experience. I have my own. This is for you. เพราะนี่จะเป็นประสบการณ์การตื่นรู้ของพี่เองนะคะสกอตเองก็จะมีประสบการณ์ของสกอตเอง When you look back on Earth, you realize you're looking at you hovering near the ceiling. And then there's this field of energy around you and around your body. And the energy around your body is clear. Secondary implants are gone. It's permanent. It cannot be reversed. พี่ตอนนี้อยู่ที่เพดานห้องนะคะลอยอยู่เหนือร่างกายของพี่ที่สนามพลังงานรอบๆแอตมาของพี่และสนามพลังงานรอบๆร่างกายของพี่ตัว implant ตัวนี้เอาออกไปแล้วตอนนี้พลังงานนี่เคลียร์หมดแล้ว The atma you are hovering in space above the form you're looking at it with. The primary implant is like a pyramid atop the North Pole or the polar area above and outside of the atma, and one pointing downward below it. Those are turned off for now. พี่เองตอนนี้เราอยู่ที่เพดานห้องนะคะก็คือมองที่ร่างกายส่วนตัว primary implant นั้นมันอยู่ตรงขั้วเหนือกับขั้วใต้เป็นพีระมิดที่ขั้วเหนือยอดแหลมขึ้นนะคะขั้วใต้ยอดแทงลงนะคะตอนนี้ถูกปิดชั่วคราว Secondary implants are not your own experiences, and they still misguide you and keep you in fear. Primary implants more powerful. ตัว secondary Well, she dropped off. That's one of the problems with people and their internet, and especially in Thailand, I suppose. But I suppose it's everywhere. Let's see if she comes back, because now I've got to have a two-part journey here. Unless she comes back soon, I'll have to discontinue this and start it again as part 2. Let's see why she dropped off. Hold on, let me contact her. No, we were almost done, but we're not done yet. We should have been. This is what happens. We're about a minute away from being finished. Yeah, I just sent her the message. I need to get it grounded with her back on Earth so it can be conscious for on Earth, or she might be able to do it on her own. I don't know. Yeah, she said yes. Hold on. I think of the patients we have to do sometimes. It's nothing compared to the natural patients the beings I work with off-world have. They're astounding. They just don't have negative emotions or energies. It's pretty amazing. No, because we have the problem internet here. Mm-hmm. I mean, maybe all over the country. Maybe. But I'm going to bring this. Should I shut it off and start a second part? No, you can wait a few minutes. Okay. She said she already clicked the link, but she could not connect. Well, I don't know if her ears are off or she just did something without realizing she did it. Maybe a fresh link would bring it back for her.
I don't think we should just have empty space here recorded to go up on the internet, so I'm shutting